Oi tino i takea mai mātou no te, no te awe e rere nei ā, i taku ta'a, nō roto ana mai i te kāhui maunga, ā, mai te kāhui maunga ki te uma o Tangaroa. Māuiti atu rā ki Taranaki Pūtahi, ā, ki te pae o Rauru ki tai. Ā, kai maue hoki te wāanga ki a Tākitimu waka, ā rāua ko Mātaatua waka, ā, whati no ko, ko mātou tēnei. E whakarite ana ngā uri o te hapū o Ngāti Maika kia okioki mai a Papa Te Ikamatawero Rauru Broughton ki tōna ūkaipō. Kua kākāutia te marae ki te oranga o te kawakawa. I koira tāku i ki atu ai ki te marae. Aku kupu i hora ki te marae. I pā whakarere mai te pouri, te koingo ki te ngākau. E kore taea e ia te pare ake taua āhuatanga, te karanga o tōna kuia a Inenui. Koirā tāku e mea mai ai, ko Māui Tikitiki te tangata, ko Rauru koia tērā. Kua whakaeke atu a Paparauru ki runga i tōna iwi mō te wā whakamutunga. Tō iwi nui katoa! Mātike ake rā koe ki runga i te mata o te whenua. Te ngutu raupa, i te ata āpara tae noa ki te poutūmārotanga o te rā, tae noa rawa atu ki te aiaipō, ki te kerekere o te pō, ki te tiwatiwa o te pō, ko koe tēnā e whāngai ai ngā mauri. Mō te aha? Hei painga mō ngā tupuranga ko te tupu mai ai. Ahakoa e ia ia nōna kia puritia te aka ki te ao mārama, kore taea. Taua tapu, te tapu o mate, kāre taea te karo. Phoenix Manly Green, Taiuru News.